tu parlais en parabole, ce n'était pas une publicité infiniment parfait, il n'était pas de définition. Prenez visage du berger, qui dans les ronces et les épines risque sa vie pour une brebis qui avait quitté la maison. Pauvre vigneron, devant son fils assassiné, peut-être exactement le même que celui qui, dans sa bonté, s'est mis à donner ce ticket. Parce qu'il n'aime pas calculer, qu'il donne au dernier venu le même salaire qu'au premier. Il est celui qui chaque jour sur les bords attend le retour du fils qui le fait tant souffrir. Pourtant il lui pardonnera en lui ouvrant tout grand les bras. Quand tu parlais en parabole, tu devenais joueur de flûte sur le vent de nos espoirs, les grains de blé de tes chansons. Si tu étais le sel qui donne vie à nos savants, et le vin nouveau de la mousse qui fait craquer les traditions. L'étranger, le samaritain, qui sait regarder nos blessures et qui descend dans le fossé pour nous soigner, nous rendre vie. Celui qui le jour du sabbat, en se riant d'une mort, en liberté de sauver son fils tombé au fond d'un puits. Tu étais ce que tu chantais, la pierre que l'on rejetait, le grain qui doit mourir en terre pour devenir l'épi de blé et le pain qu'on pourra manger. Quand tu parlais en parabole, tu savais si bien dessiner nos fiertés, nos lâchetés, nos travers, nos comportements. Le débiteur impitoyable, celui qui cache ses talents, le fils aîné qui fait la tête, il nous habille comme un gant. Tu veux chanter d'un royaume où les clochards sont invités, où ceux du fond viennent devant pour le banquet de ton amour, où le pauvre mendiant lépreux qui mange le du Dijon se range comblé de toi et tellement heureux à son tour. Tu disais, ce royaume-là, il est semé et déjà là, mais il est encore au-delà, car c'est à vous de travailler pour que le grain puisse se lever.